foaina mai e le Alii, ua aveeseina foi e le Alii, ia faamanuina le suafa o le Alii. Leotie o fea o i ai lou manumalo? Leotie o fea o i ai lou tui? Aua e te fefe, o au le muamua ma le mulimuli, o le ola nei lava sa ou oti faauta foi. Ou te ola e faavavau, faavavau lava, o ia te au foi ki o le oti ma Seoli. Ua ona o le fiatonu o le Atua i lona alofa tunuatele, aveina atu ai ia te ia le agaga o le tatou Tamā nei. O lea ua tatou tuuina atu ai lona tino i le tuugamau, o le eleele i le eleele, o le lefulefu i le lefulefu, ma le efuefu i le efuefu. Tatou talitonu ma le faamoemoe le toetu i le ola e faavavau, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le na te liua o tatou tino ua leaga, ia faia e faatatau lona tino matagofie, e tusa ma le mana na te mafai ai ona faatoilalo o mea uma ia te ia lava. Le Keriso e o oe o le tupu mamalu, o oe o le alo e faavavau o le Tamā, na e manumalo i le tiga o le oti, ona faaavanoa lea e lauafia o le Malo i le lagi mo tagata faatuatua uma lava. Amuia e ua oti o e ua oti o i le Alii, e amata lava i nei ona po. O lea lava ua fetalai mai ai le Agaga, ia latou malōlō i a latou galuega tiga, auā foi o latou galuega e mulimuli atu ia te i latou. O ana auauna foi latou te auauna ia te ia, latou te vaavaai atu foi i ona fofoga, e i ai foi o latou muaulu lona suafa. Tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, maliu o Iesu Keriso na tō i lalo ai le oti ma lona malōloga i le oliolisaga na faapaiaina ai tuugamau o tagata paia ma lona toe tu mamalu, ua aumai ai le ola ma le ola atalī le malamalama matou te ole atu. Talia maia la matou faafetai le lava, ona o lenā manumalo i le oti ma le tuugamau, na ia saunia mo i matou ma i latou uma o e ua momoe pea i lona suafa. Ia e taofia i matou ma le mafutaga faavavau faatasi ma i latou uma o e ua siomia lau afio i le lagi, ia faatasi ai matou ma ia o le toetu ma le ola, o le o loo soifua pea, ma o loo pule aoao faatasi ma lau afio ma le Agaga Paia, o le Atua e toatasi e faavavau, e leai sona gataaga. Amene. Tatou pese, pese lau Kerisiano. Talofa.